Aydın Ayınbetov en jogarkı marapatka iye boldu. Su jaŋa kaharmanımız kutlu bolsun. Alash Pride 8 buruştuñ serkeleri. Дайындығы өте жақсы, 100% деп айтуға болады. Ақында бір бала ғой айқын тұлған. Бауыржан отаншылық тақырыпта көп жазады деп ойлауы мүмкін. Кітап пен оқырман, Әсия не дейді? Екі кітапты алып келдім. Хабар 20 жыл, мерекелік доп қуу. Әдемі, өзі де әдемі, өнері де әдемі, әкелген жүлдесі де әдемі. Орталық хабар осының бәрі. Сөз термеңіз, ой теріңіз.